Hello. Sosa khagrana tabukhe kisa. Ang sosa kaiman funo gana. Munui tongkha kaisa korma ke. Naithok ngui. Amse chinara mukra to jalan jala. Mandar bo jala. Mandar 8টা tongmase 6টা bon chai pailangkha. Mandar mang. Asuke sajangnai rok kaina musung liya. Bebang borok mangso saiklang. Nani. Oh my god, kotama pura. Naithok itongha. Ang phono gana. Amke chikon dekho. O jagaroko thaijak tongmani. Amse sakka hamaka thaijak tongmase. Mandar saiklang thamake. Eko mukaisa mukhe. Mungko munai nai buslai narak sinai momo khirok khlai chanai aro kaisa tongo mandar mang sai klama kangka bakri khata no kaisa khagrana tamka khagnai ka ya biasa tolak klai jang sinai kata ika wow nok nih ngai ke pura thok su gding tong tor phana busli bo khaya doi robo khagjak tongo oke godrak modrak nos tong nai si hai khagai ma paibaikha Kolomani mar malah rokum hangkan saja koloma bagai dress bo yakrog tong masih raui kibir baikha mas ke kolom satung mar tum kolomani thanda aram nangka Ini pungwa masih agak liya, membawa saya dong tambah kang. Pungwa dong kang, masih liya ini pungwa. Mai saya karib kolbang saja, kosa kaya saya pakai. Jadi, kagai wajah kurung-kurung. bisa dipotong sedikit. Bisa ke? Ma, hanci kak mana? Wah, norom sebelah sa. Fungka hanai nyai mai caya tong male, menek kenek rok mangse, cana rok mucungo, ke borole ram nai bana, na fungo waisa wisu mai caya rok tongo, haifan angyata komiri mainya, inke nogo narikra tongo, obona awang klai cana mucungo hanai nyai ang gura khaina kha, inke tai ang moidani klaina nayo moidani klaisinai o jaga kisa suji rok rowinai klainai suji rekha hingke fulogo hingke easy se moidani hingke nogo tongkha hingke haino klai chai mano kuno klaina nangge asuk mix khainai ta chini rok rowinai klai ka hingke jeng thango ge guria rok hingke tote kisa tugo klainani sukna rok nango amo bo tabukhe klaino grind rogo klainai klaika hingke tamkhe ang hingke tabukhe khlaira ge haising sio norok bai ke khlaibai sadi guriani awang klainani hingke
grind bahai khlai ang khe ba khlaina rengya da klai grind khainai guria no gura khaimase waini atikhemang nosto ongjak paikha amoni swkang bo 2-3 bar khlaikha haibano aswk nosto ongya do afuru hingke amo kaham khe dry khaina dana ang suwui saimanya khlaimani nosto ongthang paikha tabukhe sukraklagli ang tongsio grind gura khainani phano amoni bagui guriani hingka aswk awang chai manya ke moida rok nino khlai rok chao je khlai manmani amtui haita hingke ang swnambaikha norok bai kok sate sate ani awang bo ser paibaikha tungjagui nai norok no funugui chai funuknani bagui nai khosamani tungmani kutung kutung ba tungkha soft wngkha awang norom wngthangkha suji rok romani norom hingke tei thoka belai kheno narikra rok rwjak ba thoka hingke norok bo khlai chainai baidi amtui kheno jotono rongo amtui hai kheno ang just kisa tini khlai chamani funukha norok bai share khaikha abswkse hingke norok bo khlai chainai di amtui kheno watui sek sek rok aram nango awang rok serui chanani hingke norok naitongbai hambai jotono.